No Nīheu a me ka Pāoʻo, ʻAoʻao Hoʻokuleana. Haʻi moʻolelo ʻia e Samuel ʻOulu Konanui. Hōʻano hou ʻia e Larry Kimura a me William Hē Wilson. ʻOki lola ʻia me ka leo o Larry Kimura. Hoʻoponopono ʻia e William Hē Wilson ma lalo o ka Hale Kuamoʻo. He koa kaulana ʻo Nīheu. Iā ia e mākaʻikaʻi ana me kona hoa hele ma nā mokupuni o Hawaiʻi nei, kipa mai nō lāua i Puna nei. I kēlā au, e noho ana nō kekahi pāoʻo kupua ma kekahi pūnāwai o ka lua pele o Kīlauea. Ma hope, pehea lā i kāpulu ai kēlā wai? Holoi paha ka poʻe i ka lima ma laila a kāpulu, a haʻalele kēlā pāoʻo. Lele ʻo ia a ka lua hope, ʻo ia ʻo Nāpau, ʻo Makaʻopuhi a ʻo Nāpau. ʻEli hou i kona lua ma laila. Noho ʻo ia ma laila a pau. Mai laila kona lele ʻana mai a noho i Puna nei. ʻO ʻAikua ka inoa o kēia wahi. ʻEli ʻo ia i kona lua ma ʻaneʻi a noho ihola. Ua lohe nō ʻo Nīheu no kēia pāoʻo, a ua komo ka makemake i loko ona e loaʻa kēia pāoʻo. I kekahi lā, ʻike ʻo Nīheu i ka pāoʻo e noho ana ma waho o kona lua. Pahu ʻo Nīheu i kāna ihe, mamao kēlā, he mau haneli kapuaʻi a ʻoi. E lele ana ka ihe, a he kōlea, a i ka lele ʻana o ka ihe, kani ke kōlea. Lohe ka pāoʻo a lele ʻo ia i loko o kona lua. Pā ka ihe ma luna o ka pāhoehoe a māka ma ka waha o ka lua. ʻEli kēlā pāoʻo i lalo a hiki i ke kai. ʻŌlelo ʻia, ʻo ia ke kumu i loaʻa ai ka pāoʻo i loko o ke kai, no kēlā pāoʻo mai. I ko Nīheu manawa i pahu ai i ka ihe, hehi ʻo ia i kona wāwae a māka ka pāhoehoe. Aia nō ke waiho ala kēlā kapuaʻi o Nīheu a hiki i kēia lā.